Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sizawuthetha intetha ephuma phaa kuJunior Khanye. Nakusixolela ke baphulaphula ke asizukwazi ukuthula singazihlaziyi ezi zintetha ziphuma phaa kuJunior Khanye ngendlela azithetha ngayo. Kaloku uzithetha ngeKaizer Chiefs, kuzawunyanzela ngamanye amaxesha ke nathi sizihlaziye into yokubana ngaba na ezi ntetha zithethwa zisuka phi, zisingisele phi, zibhekiswa kuphi. Uthi uJunior Khanye yena eberhalela ulanga lehle phili ajoyine Orlando Pirates. Lento ayiyele phaa kuKaizer Chiefs ayizumsebenzela, ngoba uKaizer Chiefs ke akho mntu okanye akho nto azoyenza ngelipheleleyo ke lenkwenkwenyana. Uyibona yena uJunior Khanye iyozibulalela ekamva ngojoyina phaa iKaizer Chiefs. Uthi yena ngokwakhe umqondo nokokwakhe ukucinga ebecinga uba yona le nkwenkwenyana ingavele ibheke phaa kwi-Orlando Pirates, lapho izofika ifithe encakasana, isitayile sayo sizawufika sifithe phaa kwiqela ke le-Orlando Pirates. Kumbono ke okanye yintetha ephuma phaa kuJunior Khanye malunga nolanga lihle phili, malunga neKaizer Chiefs. Andiyazi ke baphulaphula le nto sakuyithetha ukuze kube ngolwesingaphi, sakuyishumayela le nto kaJunior Khanye kuze kube ngolwesingaphi, ngoba kuyabonakala into yokubana ke ikhona le nto angakaxoliyo malunga neKaizer Chiefs, okanye ke ngumsebenzi awusebenzayo omvumelayo okanye ke ekunyanzelekileyo into yokubana angaze athethe kakuhle ngeKaizer Chiefs. Masenjenje ke baphulaphula ke uJunior Khanye uqale wathi iKaizer Chiefs ayikwazi uthenga quality players. Wabuya uJunior Khanye wathi iKaizer Chiefs inemali, inesponsors nento yonke, yohlulwa yintoni uthenga ii-players esemgangathweni ophezulu. Iphuma kuJunior Khanye ke loo nto. Wabuya wathi iKaizer Chiefs ingakafuni uthenga ii-players eze-right, ayikazuya ndawo ngezi players nazo. Yintetha ephuma kuJunior Khanye leyo. Xa isukuma iKaizer Chiefs ngenyawo ihamba iyolwela ulanga elihle phili njengeye players ke ngoku esemgangathweni, njengeplayer ke ebalaseleyo kuleli ke lapha eMzantsi Afrika, uzothi gango kulanga elihle phili ngomnye weplayers ke ezibalaseleyo abaphantsi kweBetway Premiership. Xa iqala iKaizer Chiefs ithatha amandla ilwelo ulanga elihle phili imfumana ngale ndlela betsho ngayo uJunior Khanye, uyabuya kwayena uthi bekumele uba ulanga elihle phili ujoyine iPirates not iKaizer Chiefs. Ndizayiyeka kanjalo baphulaphula, ufuna ukuyenza bende. Ndizayiyeka kanjalo continents. Ningangena ke nani ke baphulaphula ke nitsho into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.